Ҫуратасса ҫуратнӑ та ӳстерме сӑмах паман. Унтан та ытла чӗре айӗнче 9 уйӑх йӑтса ҫӳренӗ тӗпренчӗкне вӗлернӗ. Следстви комитечӗ 32 ҫулхи Канаш хӗрарӑмне шыраса тупнӑ. Ҫулталӑк каялла Канаш тӑрӑхӗнче пулса тухнӑ синкерлӗхе следовательсем тӗпчесе ҫитернӗ. Ака уйӑхӗнче юр кая пуҫласан кӳлленчӗкре тупнӑ ача виллин амӑшне палӑртнӑ. Канаш таврашӗнче 50 ытла кӳнтелене ыйтса 100 ытла хӗрарӑма судпа генетика тӗрӗслевӗ витӗр кӑларсан 32 ҫулхи 3 ача амӑшӗ хӑй айӑпне йышӑннӑ. Ун сӑмахӗсем тӑрӑх хӗрарӑм пепкене 2017 ҫулхи январӗн 4-мӗшӗнче ҫуратнӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл ӑна шывпа тултарнӑ таса хунӑ. Вара ача шывпа чыхӑнса вилнӗ. Ун хыҫҫӑн хӗрарӑм ачана целлофан пакечӗ ӑшне чиксе Канаш хулинче курӑнман ҫӗртре юхан шыва вакка янӑ. Хӗрарӑм преступлени вырӑнӗнчен тарса пытаннӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн суд хӗрарӑма 2 ҫул условлӑ срок панӑ. Аса илтеретпӗр, следовательсен аллинче ача виллисемпе ҫыхӑннӑ 2 пуҫиле ӗҫ выртать. Кӑҫалхи кӑрлачӑн 5-мӗшӗнче Шупашкарти ҫӳп-ҫап уйӑракан вырӑнта тата ҫак уйӑхӑн 5-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗкӗрҫӗ катинче тин ҫеҫ ҫуралнӑ ача ӳчӗсене тупнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.